Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa bala ki valeniveivesu me yabaki 15 o Ethan Kai, na lewe ni vanua mai Australia, daunibisinisi, ka vakadinadinataki ni a curuma ga mai vakailoa ki na noda vanua na waigaga ni veivakamatenitaki na heroin. E vakadinadinataki ena mataveilewai ni a vakauta mai ki Viti mai Thailand o Kai e 29.9 na kilokaramu na heroin. Ni oti ni kena rogoci tiko mai ena loma ni ono na macawa na kisi oqo, e sa vakatauca nikua o turaganilewa Tusara Rajasinghe na itotogi ena vuku ni kisi oqo. Ena sega ni cakacakataka e tautuba ni valeniveivesu na kena itotogi o Kai ni oti e 14 na yabaki e loma. Ia sa soli e 30 na siga vei Kai me na bolea tale kina na vakatulewa ka sa vakatauci edaidai. Koto na vakanuinui ni Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni na rawa vei Viti me na tekivutaka na veitalanoa kei Australia ni oti na kena mai digitaki vou na kena iliuliu. Ena nona vakauta na vosa ni vakanuinui vinaka vei Malcolm Turnbull na Prime Minister mai Australia, e tukuna kina ni o Bainimarama ni sa vakanamata o Viti ki na cakacaka vata kei Australia, uasivi ena kena vakarabailevutaki na veiwekani ena so na vanua ni veiqaravi ena kena gadrevi vakalevu kina na veivuke. O Turnbull e veisosomitaki vei Tony Abbott. Ena nona ivola o Bainimarama vei Turnbull e vakanamata kina veika e kauta mai na veiveisau ni draki. Sega ni rawarawa na nodra sureti na veiliutaki ena veimatanitu lelevu e vuravura ki na kena biu vata e dua na veidinadinati me baleta na vakalailaitaki ni kasi gaga e maliwa lala. Sa vakarautaka na Pacific Islands Development Forum na kena itukutuku me baleta na bose ka ni veiveisau ni draki na vakayacori mai Varanise ena Noveba. Ki na qito, eratou vakayacora na cauravou e dua na nodratou vakaukauwa yago nikua, ka dua tale ga na gaunisala e vakamatatataki kina e so na tikina e laurai ni ratou malumalumu tiko kina. Ia me vaka ni da waraka toka na kena kacivaki na yacadratou na cauravou lewena na timi ni Viti ena bogi edaidai, tukuna o John McKee na daunivakavulici ni na sega ni digitaka na nona timi me yavutaka ena veika e vakayacora o Igiladi me baleta na timi e vakarautaka ki na kena dolavi na sotasota ni vuravura. Tukuna o McKee ni dina beka ni kacivaka o Igiladi e dua na timi kaukauwa, sega ni kena ibalebale ni ratou na vakatulewataka na qito ena Vakarauwai. E kaya ni dodonu me na nanumi vinaka tiko ni sega ni ka vou vei Viti na rakavi se lewe vitu se 15. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.